Padahal sabit padanya itu binasa agama, nyang ka mulai reuloh agama bacut-bacut. Watée ka leupah u dalam, yoh gohlom leupah u dalam, isah lé syaitan, gét that droen dakwah langsung keupada sultan, supaya sultan nyoe bék rôh dalam golongan ureuëng zalim. قال الحسن: وكان في من كان قبلكم له رجل له قدم في الإسلام وصحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عبد الله بن المبارك: أنا به سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. قال: وكان لا يغشى السلاطين وينفر عنهم. فقال له بنوه: يأتي هؤلاء من ليس هو مثلك في الصحبة والقدم في الإسلام، فلو أتيتهم. فقال: يا بني، آتي جيفة قد أحاط بها قوم، والله لئن استطعت ألا لا أشاركهم فيها. قالوا: يا أبانا، إذن تهلك هزلا. قال: يا بني، لئن أموت مؤمنا مخذولا أحب إلي من أن أموت منافقا سمينا. Mantong pembahasan berkisar tentang masalah naik turun istana. Ék treun istana. Dan berkatalah Hasan adalah contoh pada seseorang yang ada ianya seseorang itu sebelum kamu. Kamu nyan soe? Tabi'in kan? Peue tabi' tabi'in Hasan Basri? Bapak nyang na aju kan? Tu hai pike. Lahu qadamun fil Islam, bagi nyaman terdahulu pada Islam. Ureuëng awai. Meunyoe bahasa geutanyoe watée peugah haba lagée nyan, na sidroe ureuëng jameun, ya, pakai kata-kata jameun. Na basa Aceh lom, meunyoe brat that jameun, jameun peureu'eun. Kan Fir'aun peureu'eun. Roh tuha kan han roh. Dan suhbah sahabat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lé Hasan geusöm, hana geupeugah soe. Na sidroe ureuëng agam jameun ngon Rasulullah. Geutafsir lé Abdullah bin Mubarak, geumaksud ianya Hasan dengannya rajul Sa'd bin Abi Waqqas. Ka geupeubocor rahsia lagée nyan. Sa'ad radhiyallahu anhu. Berkata Hasan, geulanjutkan cerita geuh nyan, dan ada ianya rajul tidak pernah mengunjungi ia akan sultan. Nyan keuh hana geupeulimbot. Kata-kata kan peulimbot, nah. Karena meunyoe ureuëng sering jak u istana, berarti seolah-olah ka geujak peulimbot sultan. Bila na hal-hal yang hana berkenaan, siap untuk membela. Jeuet keu timses eunteuk kan, dan sebagainya, sebagainya. Hana kan, meutoe geuh tan ngon istana. Nyang keuh tafsir bagi la yaghsha wa yanfiru anhu. Menjauh diri, bèk tapeugét lari sang-sang, hana piôh-piôh geuplueng habéh. Makna munasabah menjauhkan diri ianya rajul daripadanya sultan. Oh, ka lagèe nyan keuadaan, teungku nyan hantom geujak bak bupati, wali kota, gubernur, presiden, berkata baginya rajul oleh anak-anaknya, dijak oleh mereka itu man nyang kon ianya man miseul droeneuh pada bergaul dengan Rasulullah dan terdahulu pada Islam. Ureuëng jih hana meuhebat, sahabat Nabi kon, treb dalam Islam kon, aneuëk miet jéh lam ujeuen baroe nyoe meunan kon. Hah? Nyan disaran lé aneuëk jih, ureuëng jih nyang lam ie ujeuen baroe jéh hana pré u istana. Falau ataitahum, pakon han di droeneuh neujak lagée ureuëng nyan jak. Maka geuseuôt Teungku Sa'ad, "Hai aneuëk lôn, na patôt lôn jak bak bangke nyang sunggoh ka diliputi dengannya bangke oleh saboh kaum. Hai aneuëk, bék kapeusaban kée ngon awaknyan, awaknyan ka jijak lieh bangke." Nyan dum geukira jelek, brok that geutanyoe jak bak peumimpin, sama dengan ka ikot jak duek deungon iréng bangke. Demi Allah, sungguh jika sanggup lôn bahwa han ulôn meusyarikat akan mereka itu kaum padanya bangke. Oh, inan jaweueb. Demi Allah, sungguh jika lôn sanggob, niscaya han ulôn meusyarikat akan mereka itu kaum padanya bangke. Meunyoe ék lôn peutheun, han sagai lôn jak peuroh droe lam kawan awaknyan. Berkata mereka itu, "Aneuëk lôn, teuga, hai bapak kamoe, ketika itu droeneuh han neujak pajoh bangke, binasa droeneuh, keumah neuh hal keuadaan pijuet ruweuet." Hana peue tapajoh, droe-droe pijuet keuh, maté dalam keuadaan pijuet. Geucungok lom ayah, berkata ayah, "Hai aneuëk lôn, demi bahwa lôn maté hal keuadaan mukmin, hal keuadaan pijuet, leubeh cinta keupada lôn daripada bahwa ulôn maté hal keuadaan munafék tumbon." Keupeue teuma tumbon? Jeuet keu munafék. Mudah-mudahan lam zameun nyoe ka ék tapeutheun sang. Padub boh periode ka? 10. Dua boh periode karab 10 thon. Phon masa Irwandi 5 thon, masa Datuk Tuha 5 thon. Hana meusigoe lom. Oh, phon dua boh. Nyoe ka masa Irwandi keudua. Uroe nyan kon di peundopo di rumoh, watée jeuet keu saksi nikah nyan. Nyan laén surah, kareuna na meucilét syedara bacut. Ka yue jak, han tajak, na mangat cit. Nyang u istana gohlom peureunah. Ibacut-bacut ata nyan. Ka habéh nyan. Kheun Hasan, peue nyan? Khasamahum, geulawan lé ayah akan mereka itu aneuk. Pakon han geupeuturot lé Sa'ad bunoe lagée heuet aneuk? Geukomentar oleh Hasan, "Wallah," geumeusumpah lom, karena geuyakin ianya Hasan bahwa sungguh tanah, tanah kuburan maksudnya, akan dipajoh asoe dan tumbon. Óh maté geutanyoe, tanah kubu nyan asoe geutanyoe, tumbon geutanyoe ipeuhabéh mandum. Dunal iman. Han dipajoh iman. Jadi, meunyoe geutanyoe maté tamé iman nyang gokoh, nyan seulamat. Seudangkan tumbon keu ulat, keu taneuh. Keupeue maté lam keuadaan tumbon teuma? Droe ulat. Iman bunoe karena munafék samin, iman hana lé. Leubeh baik maté lam keuadaan pijuet, hana amphon ulat dan ni. Nyang peunteng seulamat iman. Dan sabit pada ini cerita itu isyarah kepada bahwa sungguh seseorang yang masuk di atas raja-raja itu tidak akan selamat daripada nifak sama sekali. Nyoe ka tabloh gaki keunan, munafék ka ipreh-preh geutanyoe. Karena hanjeuet han, meunyoe ka toe, ka tameungon, solusi harus tacari peue nyang jih peugah beubeutôi. Meuhan hana tempelan amplop watée tawoe. Hai bi péng. Sedangkan ureuëng peureulée peutoe droe keunan nak meurumpok péng, bék payah jak u blang, bék raya ulée teuôt. Nyan keuh nyang amanah abon gohlom jameun. Ka jak u blang keuh. Hana tu'oh jak u blang lôn di gampông, blang lôn dih tadah ujan. Geutabu bijéh di darat, kai laôt. Lam lampôh geutabu bijéh. Payah lom musém ujeuen. Óh ban brat ujeuen ka teudong ié lam blang, nyan barô jak ceumatok. Ureuëng catok ikeue, ureuëng seumula ikeue laju. Nyan ban jak u blang dih. Jak u blang inoe ka laén ka. Phon meu-ueh lé. Lheueh nyan cacah tanoh. Lheueh nyan ceureuek. Bijéh lam blang geutabu, lheueh nyan barô pula. Ka meungon ngon Teungku Caleue keu lheueh bu. Ka keuh meukawen lhée thon ngon Caleue untuk jak u blang, geupeurunoe lom. Jadi lôn tarekat jak u blang bak Ayah Caleue. Jadi payah jak tieb-tieb sigoe bak Ayah Caleue. Ureuëng bi tarekat jak u blang, tarekat meuglé, bak nyan cit dua ngon Malik Maraban. Lhée jak u glé. Inoe hat ka trok keudeh u Meurani Alu. Payah peuhu lampu honda nyoe. Hana wirid, wirid cok honda. Lheueh seumayang suboh, honda ju keudeh u glé. Dum nan yakin. Teutapi malaikat geuheuek-heuek, "Hai, bék kajak u glé, ka hana payah ka seumeubeuet aju na péng keudroe singoh." Hana deuh tapi. Loudspeaker jih hana goe. Maka ék lam jih. Seuneulheueh panen lawang dua khan eumpang baja lheueh tho gadôh hana meuteumé peubloe. Nyan dum meudeurita, bék pike bak ubeut kon ka BMW dak ék. Ka lheueh jra tu. Dak meunteh guna video. Oh, ulang tahun, tak puta nan. Hana video jameun. Allah. Holom. Han seulamat. Wa huwa mudaddun lil iman. Nifak berlawanan dengan iman. Jeuet tacok keusimpulan laju deh. Ureuëng peutoe droe ngon peumimpin, ujong-ujong munafék. Nyang ka habéh nyan. Nyoe ka geukheun lé ureuëng laén lom. Dan berkatalah Abu Zar. Peue nyan? Bagi Salmah, nyan hana teuntée inong, hana teuntée agam lom. Karena na cit nyang na ta kon inong. Hai Salmah, bék gata kunjungi pintoe raja. Nyan peue? Fa innaka. Karena gata hana gata rumpok sesuatu daripada dunia mereka itu, melainkan jimusibah lé mereka itu daripada agama gata lebih afdal daripadanya dunia, sesuatu daripada dunia mereka itu. Biôk ata awaknyan tacok reuloh agama leubeh rayeuk. Agama geutanyoe direuloh lé biôk pemberian daripada raja. Nyang keu lagée haba bunoe até, ban na tateurimong pemberian raja, até mulai condrong kepada raja, sehingga mita cara membela. Teukeudi jih nampak salah. Ka na ayat laju kan, ka na hadis, ka na ayat Quran lagée karet. Tajeungeut bacut pih menerima jeungeut, tajeungeut brat pih menerima jeungeut. Dan ini peutoe bak pintoe raja, musibah yang paling besar bagi para ulama. Nyang peuet, wa dzari'ah su'bah, dan jalan yang paling payah bagi syaitan ateueh mereka itu, leubeh-leubeh man yang bagi nyaman itu na lahjah maqbulah. Nampak makna? Lahjah maqbulah, aneuk cit. Lahjah aneuk cit. Kinayah kepada ureuëng, oh, watée geupeugah haba meuteukok haba gobnyan keu ureuëng laén. Nyoe nyang paleng bahaya. Sidroe ureuëng carông that bak peugah haba ka toe deungon sultan. Nyan paleng bahaya. Posisi gobnyan sidroe ulama, carông peugah haba ka toe ngon sultan. Cukup le geuteumé peungaroh ureuëng laén. Wa kalamun hulwun, kan? Saban makna tadi. Kalam mameh. Watée geupeugah haba, galak ureuëng bak jideungoe. Gobnyan ulama, tapi ka toe deungon sultan. Syaitan bak dipeugét ureuëng nyan keu jalan hék cit, teutapi di saat ka beurhasil, pok-pok jaroe aju, cuma hana deuh teudeungoe, disurak aju. Ka iteumeung sidroe teungku untuk ipeutoe deungon raja, nyan syaitan ka lheueh jitempuh peukeurjaan nyang paleng sukar, teutapi jih meurumpok keumeunangan. Karena senantiasalah syaitan dicampak kepadanya ulama bahwa sungguh pada bi pelajaran gata bagi mereka itu dan masuk gata di atas mereka itu sultan, barang yang menghardik ianya barang akan mereka itu sultan daripada kezaliman. Syaitan watée dipeungaroh ulama bunoe nak toe ngon raja, cara nyang gét ipeugah, nyan droeneuh bak neunaseuhat ureuëng cukup cakap. Nyoe tinggai bék lé that neujak pidato keu ureuëng awam, "Eh raja, meunyoe hana toe droeneuh ngon raja, zalim. Meunyoe toe droeneuh ngon raja, carông bak neunaseuhat. Mudah-mudahan jih han zalim nyan." Nyan itulok ilée phon. Karena Pak Syekh nyan cukup carông untuk dipeungaroh sidroe-droe ureuëng kepada kejahatan, keu langsung kepada kejahatan. Nyan keuh gét, ya. Nyan keuh meunan meu'en Pak Syekh. Dan gata tegakkan syiar-syiar syarak. Meunyoe gata toe deungon sultan, ék tapeudong syiar agama. Sehingga bahwa dipeukhayal lé syaitan kepada ulama bunoe, bahwa sungguh masuk di atas mereka itu sultan sebahagian daripada agama. Ya, Hana meulenceng. Droeneuh neumeungon keu raja-raja nyan hana lom meulenceng, mantong di ateueh jalan agama. Kemudian, nyan baru jimeu'en deuk, apabila masuk ulama, senantiasalah Pak Syekh bahwa, kon, senantiasalah ulama nyang ka masuk lembut pada kalam dan minyeuk-minyeuk. Mana minyeuk-minyeuk nyan meumita cara beutôi dan menyelam pada puji-pujian dan itra. Nyan itra nyan keulakuan. Watée tamong bak raja keunan ngok ulée bacut kan? Ngok ulée. Ladôm brat that keudeh. Puji-pujian makna itra. Ka mulai pujoe pat nyang duek bak keudè kupi peugah gét that peumimpin geutanyoe. Padahal sabit padanya itu binasa agama, nyang ka mulai reuloh agama bacut-bacut. Watée ka leupah u dalam, yo ka leupah u dalam, isah lé syaitan, gét that droeneuh dakwah langsung keupada sultan, supaya sultan nyoe bék rôh dalam golongan ureuëng zalim. Dan sungguh dikatakan orang, dan adalah dikatakan orang bermula ulama apabila ka geuteupeue geuamal. Nyan beutôi kan? Ulama lheueh geubeuet geuamai ileumèe. Fa idza amilu syughilu. Maka apabila beramal mereka itu ulama, bimbang, ka trok jin ijak pengaruh. Fa idza syaghalu fuqidu. Maka apabila ka berbimbang karena ureuëng jak goda untuk peutoe ngon raja dan sebagainya, lari, fakid mereka itu, jak musoh. Fa idza fuqidu tulibu. Maka apabila ka hana meuho lé ulama ka jak musoh, diseutôt. Fa idza tulibu harabu. Maka apabila ka diseutôt, lari mereka itu ulama. Nyan sang kata-kata pujian kepada ulama nyang gét. Hai phon tabeuet, nyan taamai ileumèe. Watée taamai ileumèe na soe peukaru. Syaghalu billah inoe. Kon ipeukaru berarti, oh ka geubeuramal bimbang deungon Allah keudroe. Nyan natijah daripada amal nyang beutôi kon dipeukaru lé syaitan. Oh ka geuamai ileumèe berbimbang deungon Allah. Di saat gobnyan berbimbang deungon Allah, fakid daripada sifat kemanusiaan, bersifat dengan sifat malaikat. Ka jeuet keu aulia. Meuka jeuet keu aulia, hana lé meukawen, hana lé makan minum. Beureutéh nyan. Beureutéh geumiet lam glé ka habéh. Hana meutingat glé keu makanan. Cuma deuk gobnyan meunyoe hana geumeuratéb, nyan geukheun pajoh kalimah. Oh watée ka bimbang deungon Allah dan gobnyan hana ituho lé, diseutôt. Meunyoe ka iseutôt, geuplueng. Geupeujiôh droe daripada makhluk demi menyelamatkan agama mereka itu. Nyan nyang beutôi. Nyang ka ilikot bunoe nyang jak bak pintoe sultan, hana beutôi. Dan geutuléh oleh Umar bin Abdul Aziz rahimahullah kepada Hasan. Amma ba'du, puan. Fa asyir alayya, puan. Kon ilikot. Fa asyir alayya bi aqwamin asta'inu bihim ala amrillah ta'ala. Umar bin Abdul Aziz, presiden, tapi presiden jameun ureuëng malém, mangat bacut kan? Gobnyan ureuëng mat peumerintahan. Sang meunyoe hana salah, khalifah terakhir nyang mantong gét, mantong adil, sigohlom mulai brok bak soe? Malik. Watée digeular Malik kon lé khalifah nyang ka mulai brok. Ho. Lagée bak kayée tatanyong. Malik. Alah, enteuk ingat. Nyang geutuléh nyan lé Raja Umar bin Abdul Aziz, khalifah, kepada Hasan. Isi surat, neupeutunyok lé droeneuh keu lôn deungon beberapa kaum nyang ulôn tuntut tulông deungon mereka itu ateueh peurintah Allah Taala. Geulakée peue keu inoe? Dalam struktur pemerintahan, keunan nyang tinggi that peunasihat, peue istilah jih? Sapeue jeuet tatanyong. Nyang kon nyan, meunyoe nyan hana geutanyong lé, cukôp ulok-ulok kok. Peunasihat. Sikata kheun peunasihat, hana tanyong lé kan? Na istilah jih. Peue atra? Posisi peunasihat, cuma istilah dalam struktur pemerintahan nyang lôn tanyong. Nyan ka peusikula ka lheueh, dumpeue ka lheueh, tatanyong meusikrek hana jipeugah. Nyang peureuté si Adli Abdullah masa Toto paléh nyan. Alah, hana teuingat. Geulakée nyang keu ureuëng nyang bantu gobnyan dalam pemerintahan. Geutuléh balasan surat, ianya Hasan kepadanya Umar bin Abdul Aziz. Adapun bermula ahli agama, maka hana dimaksud oleh mereka itu akan kamu. Soe lôn jok, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ka bidang agama, han item, han item keudroe. Ureuëng nyang ka muphom agama, han item jak duek sajan droeneuh keu ureuëng bantu droeneuh keunan. Dan adapun ahli dunia, maka hana gata meukeusut akan mereka itu. Nah, pajan na titik temu. Meunyoe ahli donya, droeneuh hana tueng, karena Umar bin Abdul Aziz, walaupun gobnyan khalifah, pemimpin nanggroe, tapi ulama. Geulakée ulama keu ngon gobnyan. Geujaweueb lé Hasan, meunyoe ulama han geutem. Meunyoe awak ulama donya han tueng. Han tem ngon han tueng. Hana titik temu. Dan tetapi di atas kamu, wahai Umar, bil asyraf. Neukalon na tokoh-tokoh, tokoh-tokoh. Kon tokoh makna seumeungeut. Meunyoe ahli agama han item, ahli donya han tueng, neupiléh padum-padum boh, padum-padum droe tokoh, fa innahum yasununa, ya, syarfahum. Karena mereka itu ureuëng tokoh, ureuëng nyang mulia, akan memelihara oleh mereka itu akan kemuliaan mereka itu, bahwa mengotori oleh mereka itu akannya kemuliaan dengan khianat. Ulama han item, ahli dunia han tueng, neupiléh tokoh ureuëng-ureuëng nyang mulia. Mudah-mudahan ureuëng nyang mulia nyoe han dikotori keumuliaan jih, han ipeubuet sesuatu nyang mengakibatkan luntur keumuliaan. Nyan ipeutheun, hana meuceukeut keu ahli agama dan ahli dunia. Ini cerita pada Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Padahal ada ianya Umar itu paling zahid ahli zamannya. Ya. Kon iktikad malém mantong. Gobnyan pemimpin tapi lebih zahid menurut masanya. Maka apabila nalah syarat ahli agama itu lari daripadanya sultan, maka bagaimana yuslihu? Tansabu. Yastaqimu. Meunyoe ahli agama syarat beugeuplueng daripada sultan, maka bagaimana lulus tuntut lainnya ahli agama dan bercampur baurnya lain ahli agama. Ureuëng hana ahli dalam bidang agama, geujak menyampu lawok droe geuh deungon sultan. Ka anco laju. Sedangkan meunyoe ulama geuplueng han geutem. Untuk geupeurbaiki mungkin, tapi le ilée ngon Herod geupeujiôh droe laju. Meunyoe nyang kon ahli agama, pakiban cara lurus, artinya tetap pada pendirian droe geuh apabila dekat dengan sultan. Dan senantiasalah salaf ulama, ulama-ulama salaf, misal Hasan dan Suri dan Ibnu Mubarak, Fudail, Ibrahim bin Adham, Yusuf bin Asbat, berbicara mereka itu tentang ulama dunia daripada ahli Mekah, Syam dan lain mereka itu. Adakala karena condrong mereka itu kepada dunia, dan adakala karena bercampur baur mereka itu akan sultan. Padum droe ulama salaf bunoe sering watée geumeuduek-duek geubicarakan tentang ulama-ulama dunia, baik di Mekah, Syam dan lainnya. Peue nyang hasil pembicaraan ureuëng nyan mengarah kepada hana gét. Dua penyebab. Yang pertama, ureuëng nyan hana lé tergolong dalam ulama akhirat, tergolong dalam ulama dunia, adakala karena sering datang kepada raja. Dan setengah daripada tanda ulama akhirat, hana habéh-habéh lom keu nyoe nyan, bahwa tidak adalah ianya seseorang ulama bercepat-cepat kepada fityah hukum. Tanda-tanda ulama akhirat hana meuseunoh untuk jeuet keu mufti. Óh na ureuëng teumanyong, hana geujaweueb laju. Meunyoe contoh pada masa sahabat, kan geutunyok ureuëng laén, nyan meunyoe na ureuëng nyang bisa dipercayakan untuk peuteubiet fitwa. Meunyoe saat ureuëng dipeureulée keupada huköm, han tajaweueb, jak tanyong bak ureuëng laén. Inoe keujadian taleuek lhée padum jatoh. Taiem droe teuh. Ijak aju keudeh bak KUA. Hai meunyoe taleuek lhée sigoe keuh saboh jatoh. Ka lam bageue ka? Ha. Jadi, payah ta peue keu inoe? Timbang-timbang. Payah tatimbang-timbang lé. Peunteng payah tapeugah, peue taiem bék tapeugah. Meunyoe cuntoh jameun jeuet taiem, kareuna na ureuëng laén. Jinoe han tapeugah dijak bak ureuëng laén nyang beda deungon nyang geutanyoe peugah. Lam até geutanyoe kan ingin menjadi mufti, cuma peunyata huköm keupada ureuëng awam. Bahkan meunyoe meunurot surah almarhum Abon, geutanyoe jaweueb peurtanyaan kan mufti nyan, mursyid, membimbing ureuëng nyan keupada arah nyang beunar. Kareuna nyang mufti keurajaan. Ureuëng ditugaskan oleh peumimpin neugara keu mufti. Apabila ureuëng teumanyong lheueh geutanyong geupeugah hana dijalankan, nyan jeuet geucok tindakan. Geutanyoe peue tindakan? Droe-droe geutanyoe ipunyueng lam bak ngom teuh. Tetapi ada ianya seseorang ulama akhirat itu menghentikan fitwa dan memelihara diri selama memperdapat ia kepada kebebasan itu jalan. Ya, Ka beutôi berarti. Meunyoe na jalan keuluar, bék payah geupeugah, han geupeugah. Meunyoe hana jalan keuluar, lagée surah Sa'ad nyoe. Hana ureuëng laén sama sekali nyang muphom. Adakala na, tapi di fitwa pendapat-pendapat yang melenceng daripada arah yang benar. Na ureuëng nyang tanyong, "Hai lawét nyoe meugah Tuhan di langét, ka geutreun." Barokon di arah nyoe ka geutreun u langét. Karena hadis nyang sareh lagée nyan kan, Allah Taala pada sulus nyang akhir dalam buleuen Ramadhan geutreun u langét, kan sareh that. Nyan cit jak peugah keu ureuëng awam. Hana geutreun-treun Tuhan bak saát, bak saát, hana geutupai. Hai patéh. Lam hadis geutreun u langét donya. Peue hana umpai lé. Ha. "Innallaha stawa 'alal arsy." Ka hék bak peugah donya, geuék ateueh arasy, geuwék aki. Kan cukup mangat, ya. Maka jika ditanyakan sidroe ulama akhirat daripada barang nyang ka geupasti akannya barang seucara nyang ka geuteupeue ianya ulama akannya barang seucara pasti deungon na nas kitab Allah atau nas hadis atau ijma atau qiyas jali, afta. Ha, kalau kon iem sama sekali cit. Yang penting na sumber. Sumbernya Al-Quran, hadis, ijma. Taraweh 20 ya tanya. Jawab ju. Kiban taraweh, 8 peue 20? 20. Karena ijma nyan hanjeuet iem. Berarti ka teuingat nyan. Na lam kitab. Ulama akhirat hana ditanyong mufti pih kan. Dali ka pasti. Seumayang limong na wajéb, nyan bék iem. Lah, seumayang limong, kan ijma cit, ya. Atau qiyas jali, ya. Qiyas jali, ya. Jaweueb laju. Afta. Dan jika ditanyakan ulama akhirat daripada barang nyang ragu ia padanya barang, berkata ia, "La adri." Nyoe hana lom tahqiq, hana lom pasti. Hana lom muphom. Ya. Dan jika ditanyakan daripada barang nyang geudan ia ulama akhirat akannya barang dengan hasil ijtihad dan ura-ura ikhtiar ia dan menolak daripada dirinya dan geupeutiga ateueh ureuëng laén. Nyata hasil ijtihad nyan han geupeugah ilée. Geutunyok ureuëng laén bak teungku jih nak tanyong. Jika ada pada lainnya itu terkaya, nyan pih meunyoe ureuëng laén geujaweueb dan sesuai dengan ileumé nyang ka na bak gobnyan. Inilah yang leubeh ihtiyat. Leubeh ihtiyat meunyoe hasil ijtihad bék jaweueb ilée, meunyoe na ho peudaleh tunyok keu ureuëng laén. Karena mengikuti bahaya ijtihad itu rayeuk. Hasil ijtihad tapeugah keu gob, karena nyan zan, na bahaya eunteuk. Kadang-kadang nyoe lagée nyan, kadang-kadang kon. Dan dalam satu hadis, bermula ilmu itu tiga bahagian. Yang pertama, kitab, nyang meututoe ianya kitab. Soe meututoe? Ureuëng baca. Nyoe kitab pane na nyang meututoe. Na tulisan, na pat tamat, lagée na ureuëng marit. Nyang keudua sunnah qaimah nyang tegak lurus. Dan saboh teuk ileumé la adri. Kalimat la adri itu ilmu juga. Teuh na ureuëng teumanyong la adri. Nyang kon jahé kan. Karena bunoe. Sesuatu pertanyaan, jawaban ka na, tapi hasil daripada ijtihad. Meragukan droe. Walau di satu sisi ka geuzan lagée nyan, tapi hana pasti keu lagée bunoe. Bunoe ka na dalil Al-Quran, hadis ataupun ijma ataupun qiyas jali. Kheun Sya'bi, kata-kata la adri itu siteungoh ileumèe. Kan hayeue berarti? Kan hana hayeue kata-kata la adri. Siteungoh ileumèe. Wa man sakata haitsu la yadri lillahi ta'ala falaisa bi aqalla ajran mimman nataqa. Dan sidroe ureuëng nyang geuiem seukira-kira gohlom geuteupeue ata nyang jitanyong, geuiem nyan kareuna Allah Taala, maka tidak ianya seseorang dengan lebih rendah nisbah pahala daripada ureuëng nyang marit. Taiem hana tajaweueb, meunyoe kareuna Allah, lantaran gohlom meungerti, dapat pahala cit. Kadang-kadang sabe pahala deungon ureuëng nyang jaweueb. Geuiem nyan ta'zim lillah dan menyerahkan ilmu kepada Allah. Dapat pahala. Dan han kureueng meumandang deungon ureuëng nyang tem marit. Pakon? Karena mengaku dengan jahil kan lebih berat di ateueh jiwa, ateueh nafsu. Nyang galak ureuëng thok-thok dada, peugah droe na ileumèe. Teuingat keu cerita teungku thok-thok dada? Bak geuyue gunténg ôk laju. Lheueh wukuf. Begitu selesai wukuf, kheun teungku nyan, "Nyoe tagunténg ôk laju, nak jeuet tasôk luweue panyang bak tajak rhom jamarah." Padahai satu baru, yang seharusnya dua untuk tahlul pertama kan. Itegur lé teungku laén, "Hai kiban tagunténg ôk mantong, kan gohlom tahlul tagunténg ôk." Kée tanggong. Nyoe inoe bahaya. Nyang keujeuet, neubeuet bak ureuëng nyang gasa, itreun gasa. Ilôn hana tu'oh na gasa lom. Itreun. Berat that mengaku dengan jahil. Fahakadha kanat adatus sahabah, demikianlah cerita kebiasaan para sahabat radhiyallahu anhum dan salaf radhiyallahu anhum. Adalah Ibnu Umar, tapi ka habéh kan? Hai, biasa fahakadha. Nafa, meunyoe nafa meusambung lom. Meunyoe hakadha ka habéh. Nyoe ka meusambung lom. Adalah Ibnu Umar. Apabila ditanya orang tentang fitwa, berkata ia, "Pergi olehmu kepada ini amir yang geutanggong jaweueb urusan manusia. Maka letak olehmu akan dianya fitwa pada lehernya." Ibnu Umar hana jabatan sapeue lam pemerintahan gobnyan. Watée na ureuëng jak tanyong huköm, kajak bak kadhi jih lé. Nyang kadhi nyan ka ikeureuja bak peumeurintah. Ka peuduek ateueh takue jih laju peue nyang na peutanyaan. Ya. Nyang paih cit, karena nyang urusan mufti karena ureuëng tanggong jaweueb. Dan kheun Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, bahwa sungguh seseorang yang mufti akan manusia pada tiap-tiap barang yang minta mufti oleh mereka itu akannya barang, sungguh nyan duek ureuëng awai. Taduek bak majlis ifta geukira ureuëng pungo. Dan berkata ianya, Ibnu Mas'ud, perisai orang berilmu itu kalimat la adri. Ureuëng nyang ka na iéleumé na perisai untuk melindungi droe gobnyan. Kena ureuëng tanyong, terlindung nyan. Meunyoe tajaweueb gohlom teuntée terlindung, kadang salah. Fa in akhta'aha faqad Usibat maqatilu. Nyan, nyan, nyan. Ka hana muphom, nyan. Idza akhta'al alim qaula la adri. Teukeudi kheun la adri nyan salah, peurisai ka geupakée, usibat maqatiluh, dikenakan akan tempat terbunuhnya. Peue hana paih? Falyaqul la adri fa innahu sulusul ilmi. Apabila tersalah ureuëng alim, kata-kata la adri kon bak teumpat droe, usibat maqatiluh, dikenakan akan tempat terbunuhnya. Peurisai na hana geutu'oh pakai. Peurisai la adri, peurisai bunoe hana geutu'oh pakai, ka keuh keunong bak teumpat nyang jineuk poh gobnyan. Reuncana jitak bak ulée, óh geutheun ngon peurisai hana keunong, keunong ulée. Nyan berarti peumakaian kata-kata la adri meunyoe salah, bisa-bisa musibah cit. Dan kheun Ibrahim bin Adham rahimahullah, tidaklah sesuatu yang lebih berat di atas syaitan daripada ureuëng nyang na iéleumé, nyang geumarit deungon dasar ilmu dan geudiam deungon dasar ilmu. Ureuëng malém, iéleumé na, kadang-kadang geumarit, kadang-kadang geuiem. Geumarit dasar ilmu lagée haba dikeue, sesuatu nyang ka pasti geujaweueb watée na ureuëng tanyong, geuiem pih karena zan lagée dikeue, hasil fitwah, hasil ijtihad, hana geujaweueb. Nyan syaitan susah bak dihadapi. Dikomentar lé syaitan, "Perhatikan olehmu kepada si anu nyoe. Diamnya lebih berat di atas aku daripada berkatanya." Lam dua peue bunoe, ureuëng na iéleumé geumarit ngon geuiem leubeh brat iem. Karena meunyoe iem kan hana ituho mé keulike lé syaitan. Meunyoe ka tamarit, bisa-bisa syaitan dipengaruh kepada marit nyang hana beutôi. Meunyoe iem hana itupat peue hana beutôi. Dan geusifat oleh sebahagian ulama akan abdal. Salah satu kelompok para aulia na yang bernama abdal. Na ureuëng peugah abdal, abdal anbiya. Aulia nyang ka trok tingkat abdal nyan pengganti para nabi. Na pendapat tujoh. Hana leubeh, hana kureueng. Nyang tahqiq, ikhtilafun katsir. Le that pendapat. Na nyang peugah 40. Meuninggai sidroe geugantoe. Nyan na jameun ureuëng-ureuëng saleh lam gampông Gadek. Teumasok di Abi Pasi, Abi Pasi, Bupati, ya. Batée, ya. Teungku i Tambon, ureuëng saleh. Gadôh tinggai tungkat. Nyang kubu nyang na jinoe tungkat i tanoh, ureuëng hana meuho. Nyan keuh cuntoh mungken na abdal nyang ka meuninggai, geugantoe lé ureuëng saleh-saleh laén lam gampông geutarek meunjadi abdal. Nyan hana i gampông lé ureuëng nyan, hana tuho tugaih. Karena na ureuëng tafsir makna abdal, asai ka meuninggai geugantoe. Nyoe hinoe laén lom nyan. Maka berkata ianya ba'duhum, watée geupeugah sifat-sifat abdal, akluhum faqah. Makan mereka itu sangat berhajat. Ka deuk that ka meuuroe-uroe barô pajoh bacut. Kon lagée geutanyoe. Mantong droe, pajoh lom. Hai, alasan, khauri kiban tapeugah teuma. Han tajak. Han tajak hana meu-oh. Trok tajak han tapajoh pih hana meu-oh, ka dua goe oh. Adakala na pernah deuk meudua uroe, nyan qadaan lillahi ta'ala. Pajoh lu lhée kali. Ata uroe nyan ada sikali, ata qada dua kah. Nyoe kheun faqah. Makan karena berhajat. Naumuhum ghalbah. Geuéh karena dikerasi, han jigeubleuet lé. Geubleuet-bleuet na teupek lé nyang geupek laju siat. Siradu aju hana beuteupat aki. Ka lagée geutanyoe, beuna spring bed nyang alga lom. Jinoe pun queen queen, queen queen. Queen coil. Meunan han jeuet takheun. Bèk nyang tabloe nan han jeuet takheun. Teumpat éh. 50 juta. Ujong-ujong maté cit. Adam deh. Mahai teumpat éh beutôi udép. Hana. Kalamuhum darurah, baru geumarit apabila perlu, berhajat. Ya. Ai la yatakallamun hatta yus'alu. Hana geumarit mereka itu abdal sehingga ditanya orang. Dan apabila ditanya orang dan memperdapat oleh mereka itu akan orang lain yang mencukupi ia orang lain akan mereka itu ureuëng teumanyong, na soe jaweueb laén, sakatu, geudiamlah oleh mereka itu. Fa inidturru ajabu. Maka jika dimelarat orang, diberhajat orang, hana cara, hana tolak jaweueb laén, baru ajabu. Wa kanu, dan adalah mereka itu abdal menghitung, nyang baréh neupeuteupat keudroe lôn boh makna mantong. Meunyoe ya'idu janji, wa'ada ya'idu. Meunyoe hitung, adda ya'ud. Adalah mereka itu abdal menganggap, memulai perkataan sebelum ada orang yang bertanya, setengah daripada syahwat yang teusöm bagi mari. Ha? Hana soe teumanyong ka tapeugah haba tanyoe. Syahwat nyang khafi, syahwat untuk marit, keinginan untuk berbicara. Nyang tanya teusöm. Maka ureuëng nyan geupreh, na ureuëng tanyong nyan pih meunyoe hana soe jaweueb laén. Dan lalulah Ali dan Abdullah radhiyallahu anhuma dengan seorang laki-laki yang teungoh geupeugah haba dikeue ureuëng ramé. Maka berkata Ali dan Abdullah, "Ini orang berkata ia, 'A'rifuni,' katuri likah akan lôn." Nyoe basa Aceh na katuri kée ya. Padahai keu nyan hana geukheun 'a'rifuni', geupeugah haba mantong meukupruk dikeue ureuëng ramé. Bak ureuëng jih, tafsir jih na katuri kée. Geupeuturi droe keu bak ureuëng, karena ka panyang that geupeugah haba. Dan berkatalah sebahagian mereka itu ulama, "Hanya saja ilmu itulah alladzi apabila ditanya orang tentang satu-satu alim pun." Hanya saja ureuëng alim itu alladzi yang apabila ditanya orang tentang satu-satu masalah, maka seolah-olah dicabut gerahamnya. Musibah meunyoe ureuëng alim nyang beutôi-beutôi, oh na ureuëng teumanyong lagée ka ileuek igoe, ka igoe keue, igoe keue saboh ukeue, geuheuem lhée boh ukeue, geuheuem lhée boh cabang. Kan cukôp sakét. Ha. Tanyoe kan seunang watée na ureuëng tanyong. Nyang peunteng bék sabe droe ngon ureuëng jih, ngon geunteut jih. Dum na ukuran geutanyoe jinoe, dum geunteut para sahabat. Ka jeuet. Asai ka taturi droe ka jeuet. Nyang susah, Nyang susah ureuëng hana turi droe. Hana sanya ureuëng alim, itulah yang apabila ditanya orang tentang satu-satu masalah, maka seolah-olah dicabut gerahamnya. Dan adalah Ibnu Umar berkata ia, "Engkau kehendaki, hai mereka itu, bahwa kamu jadi kami titian yang kamu lalu atas kami menuju neraka Jahannam." Nyan di Ibnu Umar. Peue keuneuk peujeuet kée keu tutoe, ka gila-gila, nyan tamong lam neuraka. Geuhindari daripada jawab pertanyaan. Nyoe tanyoe ditanyong ka tajaweueb, berarti ka ipeugah keu tutoe. Nyoe jawaban geutanyoe salah, ureuëng jih ditamong neuraka, rot geutanyoe gila ilée. Dan kheun Abu Hafas Naisaburi, bermula ureuëng alim, dianya ureuëng alim, alladzi, yang takut ia ketika soal, bahwa dikatakan baginya pada hari kiamat, "Min aina ajabta?" Ureuëng alim ya watée na ureuëng teumanyong, uroe akhirat na pos peumeriksaan teuntang ureuëng-ureuëng jaweueb peurtanyaan. Pat sumber ka jaweueb? Berarti meunyoe ka tajaweueb, kan ka tanggong jaweueb. Beumupat sumber nak jeuet tajaweueb singoh uroe kiamat. Meunyoe hana tajaweueb, aman. Lewat pos nyan, hana perlu geutanyong. Dan adalah Ibrahim Taimi, apabila ditanya orang tentang satu masalah, menangis ia. Nyang ka galak. Macam na. Geuklik. Klik. Wa yaqulu, sira klik kheun, "Hai, hana ka rumpok lé gata seulaén lôn, sehingga gata teugom-teugom keunoe keupada lôn." Nyang kajak kupruk lôn, kajak teumanyong, peue hana ureuëng laén, nyan sira geuklik. Dan adalah Abu Aliyah Rayahi dan Ibrahim. Halo, Ibrahim. Beujareueng nya Ibrahim. Ibrahim bin Adham dan As-Suri geumarit oleh mereka itu. Meunyoe na dua droe ureuëng, lhée droe ureuëng dan jamaah nyang sedikit. Apabila banyak jamaah, lari mereka itu. Dua droe, lhée droe, tem beurahaba. Meunyoe ka ramé, oh, geuplueng. Nyan ureuëng awai. Tanyoe kon. Nyoe ni beu tapi jatuh. Lhée droe ureuëng, tapi jatuh. Oh, meunyoe ka ramé, nyan karu bulée kuduk. Bulée teungkuk, bulée dibeudôh bulée kok. Galak. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma adri a Uzairun nabiyyun am la." Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hana lôn keutahui adakah Uzair." Keuna lam kitab Uzair, Uzairu binillah lam Quran. Nabi neupeugah, "Lôn hana iéleumé teuntang Uzair. Nabi kon nabi. Dan hana ulôn teupeue adakah Tubba itu mal'un atau tidak." Tubba raja nanggroe Syam. Nyan meunyoe hana neutu'oh kheun, pakiban kheun. Ka teulah lôn jak kheun ilée that nyan. Dan deh lôn tanyong bak droeneuh. Hah? Tubba'un, nan raja nanggroe Syam. Nyan hana muphom Nabi neukalon, gobnyan Nabi na malée geukheun la adri, hana. Hai, bak teumpat-teumpat nyang wajar geukheun la adri. Memang hana geuteupeue Uzair nyan nabi atawa kon nabi. Dan Nabi lom hana neuteupeue Tubba nyan keunong laknat ataupun hana keunong laknat, karena raja nyang zalim. Walaupun secara zahir zalim, ka jeuet tavonis nyan mal'un. Keunyaman kan? Karena bak akhir hayat gobnyan kiban cara kadang geutobat, geuteurimong tobat lé Allah. Lagée kafé tamong Islam, watée karab maté, ya. Ya kan? Keumbang saboh lam syeuruga. Tanyoe 80 thon udeb, jeulaih jaloe tan adat gohlom teuntèe. Dan jeuet tapeugah pih. Patah seumangat ureueng. Dan hana lôn teupeue Dzulkarnaini, nabi ataupun bukan. Karena lam Suratul Kahfi, Iskandar Zulkarnaini, ka lhèe boh nabi. Hana jeuet geupastikan. Ka jeuet nyang ka lhèe boh. Peue ka jeuet? Ka jeuet mandum, peue tagohlom. Wa kana Ibnu Umar, kana jih di ateueh. Dan tatkala ditanyakan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sebaik-baik tempat di atas bumi dan seburuk-buruknya, nyan pertanyaan bak Nabi, toh tempat yang paling gèt, toh tempat yang paling buruk. Menjawab, "Ya la adri." Ka peuet. Bunoe lhèe kan? Nyoe lhèe? Lhèe. Hingga turun atasnya oleh Jibril alaihissalam. Maka menanya ia Nabi akannya Jibril, maka berkata ianya Jibril, "La adri." Jibril pun na jawaban la adri. Ila an a'lamahullah azza wa jalla, sehingga bahwa geupeuteupeue akan Nabi lé Allah azza wa jalla, bahwa sungguh sigèt-gèt teumpat masjid dan siburuk-buruk teumpat keudè. Jih inan, peue takeulom. Seuôt aju, peue malèe seuôt. Takeulom. Dan nalah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma menanya ia tentang, ditanya orang tentang 10 masalah. Oh man, brat that ko. Maka menjawab ia dari satu dan diam ia dari sembilan, ya. 10 boh pertanyaan, saboh geujaweueb. Sikureueng teuk geuiem. Dan adalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menjawab ia daripada sembilan, diam daripada satu. Macam model. Lé geujaweueb na, ni geujaweueb pih na, nyan sahabat. Dan adalah dalam kalangan fuqaha, orang yang berkata la adri lebih banyak daripada orang yang berkata adri. Di antara mereka itu Sufyan As-Suri, le la adri gobnyan. Nit nyang adri. Dan Malik bin Anas dan Ahmad bin Hambal dan Fudail bin Iyad dan Basyar bin Haras. Dan kheun Abdurrahman bin Abi Laila, lôn peudapat dalam ini Masjid Nabawi 120 orang daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak daripada mereka itu seorang pun yang ditanya orang tentang hadis ataupun fitwa, kecuali mencita-cita ia bahwa saudaranya memadai ia akannya oleh demikian jawaban. 120 droe sahabat Nabi di Masjid Nabawi geurumpok lé Abdurrahman bin Abi Laila. Óh na ureuëng teumanyong saban mandum, adak jeuet beuna ureuëng laén nyang jaweueb. Dan pada lafaz nyang laén, adalah satu masalah didatangkan atas salah seorang daripada mereka itu 120, maka geutulak masalah kepada yang lain dan geutulak yang lain kepada yang lain hingga gisa basot. Saban ngon pha kaméng di ureuëng nyan kan? Pha kaméng óh ibi lé gob pih meunan, geujok, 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 rhot basot. Masalah pun lagée nyan. Dumnan ikhtiar ureuëng awai. Nyang ka meuuho laju. Nyang keu ka jeuet inan lé butan laén. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا. تفقهنا في ديننا.